Munchausen sendromu birinin hastaymış gibi davranması veya kasten kendi içinde hastalık belirtileri üretmesi durumudur. Ana amaçları hasta rolü üstlenmektir. Böylece insanlar onlara özen gösterir ve ilgi odağı olurlar. Bu durum bir akıl hastalığı olarak kabul edilir. Munchausen sendromu olan kişiler semptomları çeşitli şekillerde kasıtlı olarak üretir veya abartırlar. Semptomlar hakkında yalan söyleyebilirler. Semptomları ortaya çıkarmak için kendilerine zarar verebilirler veya testleri değiştirebilirler. Munchausen sendromunun olası işaretleri şunları içerir. Dramatik ama tutarsız tıbbi geçmiş, kontrol edilemeyen ve tedavi başladıktan sonra daha da şiddetli hale gelen veya değişen belirsiz semptomlar, hastaneler ve tıbbi terminoloji hakkında kapsamlı bilgi sahibi olma, birden fazla cerrahi yara varlığı, negatif test sonuçlarını takiben yeni veya ek semptomların ortaya çıkması, yalnızca başkalarıyla birlikteyken veya gözlenirken semptomların ortaya çıkması, tıbbi testler, operasyonlar veya diğer prosedürler için istek duymak, kimlik ve benlik saygısı ile ilgili sorunlar. Bu sendromun kesin nedeni bilinmiyor. Ancak araştırmacılar biyolojik ve psikolojik faktörlerin gelişimindeki rolüne bakıyorlar. Bazı teoriler çocukken bir istismar veya ihmal öyküsünün veya hastaneye yatmayı gerektiren sık hastalık öyküsünün sendromun gelişiminde etkili olabileceğini düşündürmektedir. Munchausen sendromundan muzdarip olan insan sayısı ile ilgili güvenilir bir istatistik yoktur. Ancak bunun nadir bir durum olduğu düşünülmektedir. Doğru istatistikler elde etmek zordur çünkü bu hastalıkta sahtekarlık yaygındır. Ek olarak Munchausen sendromlu kişiler birçok farklı sağlık kuruluşunda tedavi arama eğilimindedir. Bu da yanıltıcı istatistiklere yol açabilir. Genel olarak Munchausen sendromu erkeklerde kadınlardan daha yaygındır. Çocuklarda da ortaya çıkabilirken çoğunlukla genç yetişkinleri etkiler. Munchausen sendromunu teşhis etmek yine ilgili sahtekarlık nedeniyle çok zordur. Doktorlar bu sendromun tanısı düşünülmeden önce olası fiziksel ve zihinsel hastalıkları ekarte etmelidir. Doktor semptomlar için fiziksel bir neden bulamazsa veya birinin tanımladığı fiziksel semptomlar bunların kendi kendine neden olabileceğini gösteriyorsa muhtemelen kişiyi bir psikiyatriste veya psikoloğa sevk edecektir. Psikiyatristler ve psikologlar bir kişiyi Munchausen sendromu açısından değerlendirmek için özel olarak tasarlanmış görüşme ve değerlendirme araçlarını kullanırlar. Munchausen sendromu olan bir kişi, icat ettiği çeşitli bozukluklar için aktif olarak tedavi arasa da, kişi genellikle sendromu kabul etmeye ve tedavi aramaya isteksizdir. Bu Munchausen sendromlu hastaları tedavi etmeyi çok zorlaştırır. Tedavi istendiğinde ilk amaç kişinin davranışını değiştirmek ve tıbbi kaynakların yanlış ve aşırı kullanımını azaltmaktır. Bu hedefe ulaşıldığında tedavi kişinin davranışına neden olabilecek altta yatan psikolojik sorunları çözmeyi amaçlar. Diğer bir önemli hedef, hastaların genellikle fiziksel semptomlarının sahte olduğundan habersiz olabilecek farklı doktorlar tarafından tehlikeli ve gereksiz tıbbi teşhis ve tedavi prosedürlerinden kaçınmasına yardımcı olmaktır. Diğer yapay bozukluklarda olduğu gibi Munchausen sendromunun birincil tedavisi psikoterapi veya konuşma terapisidir. Tedavi genellikle bireyin düşünce ve davranışını değiştirmeye odaklanır. Aile terapisi, aile üyelerine bozukluğu olan kişinin davranışını ödüllendirmemeyi veya pekiştirmemeyi öğretmede de yardımcı olabilir. Yapay bozuklukların kendilerini tedavi edecek ilaçlar yoktur. Bununla birlikte depresyon veya anksiyete gibi herhangi bir hastalığı tedavi etmek için ilaç kullanılabilir. Yapay bozukluğu olan kişilerde ilaçların zararlı bir şekilde kullanılma riskinden dolayı ilaç kullanımı dikkatle izlenmelidir. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.